Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini, amin. Wa anhu an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin. Iza mata ibnu Adam, apabila mati anak cucu Adam, manusia, inqata'a amaluhu, maka putuslah amalnya, illa min salasin, kecuali tiga macam. Shadaqatin jariyatin, pertama, sadaqah yang mengalir atau sadaqah jariyah. Au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang diambil manfaat dengannya. Au waladin sholihin, atau yang ketiga, anak yang soleh, yad'u lahu, yang mendoakan baginya. Rawahu Muslimun, meriwayatkan ini hadis oleh Imam Muslim. Pahamannya, iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu, apabila mati anak manusia atau manusia, maka putuslah amalnya, kada kawa lagi baamal. Kawa lagi, Ri, orang mati sumbahyang? Kawa lah? Kada kawa lagi orang mati. Kita kaina dulu di alam barzahnya, kaina dulu. Mun sudah mati, kawa lagi baamal, Din? Kada kawa lagi, Din ai, baamal. Jangan handak sumbahyang, jangan handak puasa, disuruh makan ja inya kada kawa. Makanya disuruh lakas menguburakan, mangicuhi. Ya kalo? Bahasa kasarnya tuh, bahasa kasarnya itu, coba lambat buruk, hakun kada? Kada hakun kalo? Nah, lalu harus cepat. Cepat itu kenapa? Karena seorang mukmin, seorang yang beriman, apalagi orang wali Allah Ta'ala, mereka handak cepat pindah, Din ai. Mereka mau cepat. Cukup, paham, Din? Cukup kita itu berdosa lawan mayit kalau kita memperlambat mereka ke alam barzah. Cukup mau. Kenapa? Karena orang yang mati itu adalah berjumpa dengan kekasih-kekasihnya. Ketika orang handak bertemu kekasih, maulah belambat-lambat? Din, handak lakas kada? Handak lakas. Sekarang kam, Din ai, melarang Fakhri handak betamuan kekasihnya atau melambat-lambatakan, baguslah? Kada bagus. Cukup mayit itu merasa sakit kalau jasadnya lambat dikuburkan tanpa alasan. Makanya segera aja. Segera itu lebih disenangi bagi mayit kalau dia segera dikuburkan. Kalau orangnya beriman. Kalau masalah orang kada beriman itu terserah aja. Din ai, pokoknya jadinya kawan ni mati nah, zuhur kuburakan. Itu lebih bagus. Kalau kada ada alasan yang dibenarkan oleh agama untuk memperlambat. Kada kawa jua lagi baamal, Din ai. Kada kawa jua, makan kada kawa, minum kada kawa, dan sebagainya. Sudah, lakasi kubur. Berartinya putus kada amalnya? Putus. Nah, sekarang illa min salasin, kecuali tiga macam. Tiga macam ini amalnya memang putus, tapi pahalanya kada putus. Amalnya sudah putus, nya kada beramal lagi. Tapi hasil amaliyahnya, pahalanya itu tetap mengalir. Pertama, sadaqatin jariyah, sadaqah jariyah. Kita bersedekah, tapi sedekah ini mengalir kepada orang lain. Contoh, membangunakan masjid, membangunakan musola, membangunakan pesantren. Selama pesantren, masjid, dan musola itu dimanfaatkan, maka akan terus mengalir pahalanya kepada dirinya walaupun dia sudah mati. Kam, panai, nukarakan kawan kitab. Nah, tukarakan ikam kitab. Selama kitab itu dipakainya, maka akan sampai pahalanya kepada kita walau kita sudah di alam barzakh. Itu amal sadaqatin jariyah. Maka banyaklah yang disebut sadaqatin jariyah. Tinggal kita melihat, oh, ini bagian sadaqah jariyah kah kada kah? Oh, ini kada mengalir jar. Kenapa? Beri makan aja. Beri makan aja. Kada ngalir ini. Makanya bahasa ke pondok, orang kalau inya handak lebih bagus ke pondok, bari tapih, bari kupiah lawan santri, selama tapih, kupiah, baju itu dipakainya, terus mengalir. Bari kitab nang lebih awit, selama kitab itu masih dipakainya, terus mengalir. Ongkosi bagus jua. Selama karena akibat kita nang meongkosi, inya menjadi berilmu, maka selama kita hasil ongkos kita itu, inya masih dipakainya ilmunya, maka masih mengalir kepada kita. Sadaqatin jariyah. Sadaqah yang mengalir. Banyak nih, maulah sumur, maulah sungai, maulah jalan, tu sadaqatin jariyah. Walau kada lawan duit ini, lawan tenaga aja kita maulah. Maulah sumur lawan tenaga, tapi diberiakan lawan orang, selama sumur itu dimanfaatkan oleh orang banyak, walaupun kita sudah meninggal dunia, tetap pahala mengalir kepada kita. Nih, sadaqatin jariyah, Muhammad ai. Nang kedua, au ilmin yuntafa'u bihi, atau ilmu yang diambil manfaat, atau kita melajari orang. Ini nang beuntung, syukurnya orang nang mengajari tika Al-Quran, orang nang melajari Quran. Kenapa? Dengan sebab dia bisa membaca Quran, lalu dia belajar nahu sorof, bisa. Jakanya inya kada bisa membaca Quran, kada bisa belajar nahu sorof. Maka guru nang melajari Al-Quran itu selama dia manfaat, bermanfaat kepada dia walaupun dia sudah meninggal dunia. Siapa nang inya lajari mengalir terus. Tu salah satu contoh aja. Pokoknya ilmu nang kita ajarkan kepada orang lain, orang lain bisa mengambil manfaat dari ilmu itu, maka itu akan terus mengalir kepada kita saat kita berada di alam barzakh. Dua, nang ketiga, au waladin sholihin yad'u lah, atau anak yang solih yang mendoakan dia. Nah, ini jika pokoknya niatakan aja aku anak sekolah pesantren aja bisa. Kenapa? Agar anakku terus mendoakan kepadaku. Buat apa anak sukses mentiring jabatan? Jabatannya apa? Doktor, insinyur, hujungnya BSc, macam-macam ai. Tapi lawan orang tua kada mendoakan dan sebagainya. Ada, ada, ada. Hadis Nabi mengatakan kita disuruh bukan mencetak anak nang sukses menjadi pedagang, sukses menjadi pegawai dan seterusnya, tapi kita berusaha menjadi mendidik anak menjadi solehin, orang soleh. Nang dia mendoakan kita supaya kita mati, doanya selalu mengalir kepada kita. Habis. Timbul pertanyaan, apa benar orang yang sudah mati di alam barzah itu kada beramal? Mun nang ini kelihatannya kadada amalnya pulang. Gini. Nang maangkang ini, nang tebentang ini, ada inya baamal lah? Ndak ada, mati ada amal. Lalu inya hidup di alam barzah. Hidup kada? Hidup. Timbul pertanyaan, apa benar orang nang sudah mati lalu dia hidup di alam barzah, dia tidak beramal lagi? Yuk, wow. Din, kita jawab, Din. Kalau dia tidak beramal, apa yang dia kerjakan? Din, apa nang diulah? Orang di hidup di alam barzah, napa nang diulah, Din? Kadada baamal lagi ya. Napa nang diulah? Ai inya benyaman-nyaman aja. Nah ya, ayo benyaman-nyaman aja. Karena di alam barzah kalimatnya cuma dua. Satu, kubur itu menjadi raudhatun min riyadhil jannah. Dua, bisa menjadi hufratun min hufarin niran. Kalau menjadi kebun surga, berarti yang disebut dengan naimul qabri, kenikmatan di alam kubur. Kemudian, kalau dia menjadi lubang neraka, berarti ini yang disebut dengan azabul, azab kubur. Sekarang kita bicara nikmat kubur. Artinya, inya bernikmat-nikmat di dalam kubur. Yalah. Nah, orang bernikmat-nikmat di dalam kubur, napa nang dinikmatinya? Apa nang dinikmatinya? Ya tergantung selera orang itu. Orang ada dinai kenikmatan dirinya adalah makan dan minum. Oh, berartinya di alam barzah silakan makan dan minum dan sebagainya. Ada kenikmatannya. Nah, ada deh. Ada orang di alam kubur beribadah ini. Nah, ya nang baamal ini. Orang di alam kubur beribadah. Jadi kada putus amal, baamal aja. Tapi inya sembahyang di alam kubur, inya beribadah di alam kubur, ngat satu, bukan litaklif, bukan sebagai beban hukum. Bukan beban. Banapa? Inya hanya menikmati kenyamanan inya sebagaimana inya kenyamanan di alam dunia. Nih ikam di alam dunia nih kenyamanan baca Quran, mungkin di alam barzah baca Quran. Asyik baca Quran di alam barzah. Silahkan buka kitab Syarhus Sudur karangan Imam Jalaluddin As-Suyuti, bagaimana seseorang di alam kubur sesuai kondisi kenyamanannya di dunia, ada nang membaca Quran di alam kubur, ada nang sembahyang, ada itu macam-macam gitu. Tapi bukan taklif. Bukan sebagai beban hukum, tapi itu hanya menikmati kenyamanannya, kenikmatannya. Berarti ada amal kada? Ada amal, tapi bukan amal taklif. Ada di alam barzah belajaran, Dit? Ya? Ada belajaran? Ayo, jawab. Coba ada di alam kubur, ada alam barzah pengajian, Dit? Kalau kada ada pengajian, apa diulah? Ada hadis Nabi di nih. Pahamannya gini, hadisnya walaupun kada sahih, tapi hadis ini. Aku lupa dalam kitab apa, cuma hadisnya gini. Ada orang mati bodoh, tapi dalam keadaan beriman. Mati dalam keadaan beriman, masuk ke alam barzah, kaina di hari kiamat dibangkit Allah dalam keadaan alim. Belajar. Orang alim, la yuladur rajulu aliman, innamal ilmu bit ta'allum. La yuladur rajulu aliman. Seseorang dilahirkan kada langsung alim. Innamal ilmu bita'allum. Ilmu itu didapat dengan belajar. Berarti belajar inya dinai di alam barzah. Siapa nang melajari? Ada dikirim Allah dua orang malaikat. Bisa di alam orang-orang di alam sana. Kenapa? Yab'asuhullahu ta'ala yaumal qiyamah aliman. Dulu bodoh, sekarang alim. Ada orang, hati-hati kita jangan masuk ini, naudzubillah min zalik, dinai. Ada orang di dunia alim, kemudian meninggal dunia, yab'asuhumullahu, yab'asuhullah yaumal qiyamah, dibangkit Allah di hari kiamat, jahilan, dalam keadaan bodoh, nganga. Orang alim, maka alim jar, ini nganga jadinya ada. Ada. Ada belajar. Oh, ada. Ada kisahnya kalau, Ri? Oh, ada kisahnya. Walaupun ini bukan hadis, tapi ini dalam dunia hadisnya ada dalam kaitannya. Nampak Imam Bakar bin Abdullah Al-Muzani dini. Seseorang alim asim meninggal dunia. Meninggal dunia. 2 tahun. 2 tahun setelah meninggal dunia, ada orang yang bermimpi. Ada orang gini, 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 gini. Lalu berkisah. Ya kalau lah, berkisah. Kami malam Jumat dan pagi Jumat selalu berkumpul, belajaran tuh ya, berkumpul ke seorang yang bernama Bakar bin Abdullah Al-Muzani. Bakar bin Abdullah Al-Muzani ini belum mati ini. Paham deh? Belum mati. Tapi Asim ini lawan kawan-kawan bila malam Jumat, pagi Jumat berkumpulan di situ. Dan kami tahu berita kalian, kenapa Bakar bin Abdullah Al-Muzani nang memadahi. Kene si A, kene si B, kene. Bakisahan itu aja kada nih belajaran deh. Belajar. Berarti napa? Berarti orang di alam barzakh itu masih ada yang disebut dengan proses belajar. Nah, sekarang pertanyaannya dini. Bila kada kawa menjawab, pasti ada jawaban. Nang menjawab siapa nang kawa itu aja. Ma, apa sekarang ini nang dikerjakan oleh almarhum Guru Sekumpul di alam barzakh? Nah, itu aja. Apa nang dikerjakan oleh almarhum Datu Kalampayan di alam barzakh? Pertanyaan, setiap pertanyaan pasti ada jawaban. Paling siapa nang bisa menjawab? Mau pertanyaan kunyul, siapa nang madahakan kunyul? Pahami ya. Artinya, inilah yang dikatakan Nabi, yang namanya kehidupan itu hanya berpindah. Berpindah dari alam dunia Muhammad ai ke alam barzah. Proses kehidupannya ku kurang lebih ai kaya itu ai, Din ai. Paham, Din? Itu ai, nang kaya di dunia ada nang nyaman, ada nang sakit, itu ai jua di alam barzah. Nah, ya, supaya ikam memahami inqata'a amalu, memang putus amalnya, inya kada baamal lagi. Cuma bukan berarti kada baamal sama sekali. Paham, Din, jawabannya, Din? Kalau kada baamal sama sekali, napa nang diulah? Makan jar, baamal ngarannya. Paham lah? Amal itu amal mubah. Ya guring jar, amal kada? Amal, amal mubah. Nah, nang dimaksud itu, Din ai, kadada amal taklif, kadada lagi amal Muhammad ai, kadada lagi baamal, baibadah sebagai beban hukum tu kadada lagi. Nang ada hanya menikmati, nang kaya ayam kenikmatannya kawin, kawin tu pang inya. Nah, tergantung kenikmatan kita di dunia. Kenikmatannya belajaran, belajaran tu pang kena, Din ai. Ada aja jemaahnya kena. Cuma alam barzah, Din ai. Nah, mun handak nih ya nang wahini nih, takunakan aja lawan nang ahlinya, itu aja. Mun handak tuh. Bila orang memadahakan itu pertanyaan konyol, itu bungul ngarannya. Pertanyaannya, napa nang diulah almarhum Abah Guru Sekumpul sekarang ini di alam barzah? Nah, itu aja. Takon jawab aku jar. Nah, sama tuh. Berarti napa? Bungul jua. Karena kada dapat. Ya kada? Nah, pastinya nang dapat menjawab itu adalah orang nang diberi oleh Allah kemampuan bisa bermimpi oleh Allah Ta'ala, melihat, bisa diberitahu, atau jawaban daripada orang yang disebut dengan ahlul barzakhiyah. Ikam tahu dulu nih ngaran alam barzah, alam barzah tu nang apa? Ada ngarannya, Din ai. Ah, dimapa? Handak masuk ke alam barzah, ngaran alamnya aja kada tahu. Allahu Akbar. Ini alam tadi. Hah? Oh, siang ni ada ngarannya deh, malam ada ngarannya. Selasa, Rabu, Kamis tu ngaran tertulis. Nang ada tu siang malam aja, Din ai. Nang ada tu siang lawan malam. Lalu nih hari ini hari Sabtu. Padahal siang kada? Siang. Malam ini pang malam nih Minggu, padahal malamnya kalau kita nih aja hanyar waqtilaful laili wan nahar, perselisihan siang dan malam. Nah, seaslinya ngaran malam itu napa? Seaslinya malam siang itu apa? Ujar, Din ai, ada ngarannya nih tuh. Cuma lita'lamu adadas sinina wal hisab, supaya kalian itu tahu berapa bilangan dalam seminggu dan hitungannya, dinganarilah Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, seminggu. Dua kali seminggu, setengah bulan. 4 minggu, sebulan. Itu lita'lamu adadas sinin. Ada nang siang malam ni kada tahu Senin, Selasa, Rabu, Kamis lagi. Itu alam barzah. Di alam barzah ada lagi, Din. Malam Senin, malam Selasa, malam Rabu, dada lagi. Ai napa jar itu nang malam Jumat? Itu hitungan kita di dunia. Kami bilanya apa malam Jumat, kemudian pagi Jumat, hitungan alam dunia. Mun itu putarannya ai, siang lawan malam ai lagi. Paham, Ri? Nah, tuh halus tuh nih, ikam tuh halus nih tuh. Mahalusi awak kam dahulu. Supaya lembut. Habis. Kemudian wa anhu an Abi Hurairata Ila akhirih, wallahu subhanahu wa ta'ala.